Ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga. Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris ba ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngi leen jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di O xaaga dong, barke Serigne Touba, ngorgorlu yo ya boy, ɗeetatinam kam saaxof, ɗeetatinam kam saaxof, mbokatoor ne kam saaxof, cukan ne kam saaxof, o mat nguɗo koxe o xaten. Xar taxu bo fa ndik nu saɗe ngid go mat nguɗo koxe? Xar taxu bo fa ndik o mat nguɗo koxe nu saɗiran o ngilig? Ndakin me ta re'ina ka maad nguɗo koxe, o maad ngilo oxe refna o maak no ndut ne i re'a o maad ngulok to bo fa ndik oxey teen, ndaa ga ndetoyo bo ke da suxwa na wo, ke da suxwa na wo ba mbaag una. Barke Serigne Touba, o tew eetan oxe kam bugo inu lay koy, o tew eetan oxe o ɗeetangaan bo ɗeet kiran ne xaye soom a cooɗang xaalis. Um bañange mab sax um laya nuun ne a retanga hôpital o wetar hôpital, est ce que refe ma kam bug ta leera de, kam bug ta laya nuun ne a retanga hôpital o wetar hôpital, bo a retna hôpital he. Bay bay bo darna hôpital sa daridangay ka, billahi wallahi xam suftim fame to xana warel, to famelam sibit kan, billahi laka feet xana warel, to oxe na war kan o loka fad kan taxon. Kam leyange oxe na warka fo xe wareerna ga leye baba den fo bab maak. Kam buga suptim fame to jeg kat. Fakam kores. To kam bug ta leera de, ndaa kam bug nu laya nuun leŋ oxe dimle'na ke farna no koñ keke tout. O ɗeetangaan, barke Serigne Touba, o tew o to ka laƴa a soxa cafa ke kam lay ko jege jam ndaa jaɓee lay. A yenganga ba yeng ten dong um xetta. O tew oxe bo ɗeetanoona bo ɗeet jaakafule, o koor sax o ga'angaan bugiran ka fi'a nen lagadi. Kam laya nuun ne kam lay bo jege jam, nu nga'angaan ka fi'a nen lagadi, to o doon ole ka xuɓa rek. O xaaga dong, barke Serigne Touba, ngorgorlu yo ya boy, ɗeetatinam kam saaxof, ɗeetatinam kam saaxof, mbokatoor ne kam saaxof, cukan ne kam saaxof, o mat nguɗo koxe o xaten. Xar taxu bo fa ndik nu saɗe ngid go mat nguɗo koxe? Xar taxu bo fa ndik o mat nguɗo koxe nu saɗiran o ngilig? Ndakin me ta re'ina ka maad nguɗo koxe, o maad ngilo oxe refna o maak no ndut ne i re'a o maad ngulok to bo fa ndik oxey teen, ndaa ga ndetoyo bo ke da suxwa na wo, ke da suxwa na wo ba mbaag una. Barke Serigne Touba, o tew eetan oxe kam bugo inu lay koy, o tew eetan oxe o ɗeetangaan bo ɗeet kiran ne xaye soom a cooɗang xaalis. Kaga passer anga, kam cooɗka nuun ɗik ka andoona yee oxu fadna o waagangaan o waaɗ, waaɗi. Oxu na cooɗta ndaxar ko waaɗa, ko laya ke na jikan. Ndaxar nu refna a jega gon, a jeg simanqol, ta jeg ne andoona yee naaga o jiktan. Oxu refna o njaaƴ o ngoor bugo xuuɗ ka roog a fi'na koy waagin ten tig, ndaa ka andoona yee ka garanti a o naq, a garanti fagol sa garanti jini. Mbaɗanaamo a paƴ nguufoor, a paƴ nguufoor, mbaɗanaamo a paƴ nguufoor. Oxu na waaɗan ko cunga bo nan o faɗax na boya qas o faɗax o eetan o naq no lang ke, o retanga ba gasi paƴale bo ga in so yipin tookum. Ande o mboy mu ta faɗoor teen na jam xewe ma naqe lang ke no faɗaxole o nananga te woy naqe o faɗanga bo na paƴale gasen bo ga in o naak no ten picim. O lay nguufoor xuufanama saytaane to oxu narna ñaam ka ñaam keeruma ñaar ba waag na mi tig. O garta paƴale ma gastanona maaga o xayit kan o xayangan bo pare waɗanamo perno lay ɓe fo pakoɗole o andoona yee o kawloxe ka faktan fata ref o fakoɗo xuɓu koy o kawloxe ka faktan sota siro sirax kene andoona yee ka sirwa no loqole kam leya de to mbin yo. O jeganga den waɗanam pep 200 ɓasi pep 200 kaaf fo o rim fo jem o jem a mitanga deg ka fudda oxu o ɓet una xote o jem o ɓekin no gagañ a fofanga fuɗiɗ o jangin ño'in bo o ño'an ka jeg leŋ ka ta yoonta ka jafeñ koy ten ref a cagale andoona yee ka cagatwa wiin le mbamir ne ten. O xaaga manu jeganoona fokateen fo ten barke Serigne Touba layong de oxu jeganoona jeg fokateen fo ten o xiɓananga no ɓeefo ndew sax oxu yoorwuuna layong de to takiran ref ke koor laytirongo na kaso ngiidong a garanga maaga soɓ o ɓeem. O goor ole waagna o ɓalole o goor ole waagna o ɓalole a anda xooxum to a anda to anam to roog a anda bon mbadna layanamo ye ta waaɗanam a paƴ sufar naak ba waaɗan fata fokatanamo ten ŋaayo faam a waag'anga jeg ŋaayo kiin sax a faaxa keta laya a yoon o kiin a jegangiran a garangam ci no ten ndigil ba jeguuna fata ño'in ba ño'tan fata ño'tin o latamala andoona yee o kawul ka fakan bata def taj ta ño'tino ten o xaaga ba jeguuna a ño'in barke Serigne Touba ta xiɓit Kawlax le garanga ta ci bilaay walaay ba jeg na xa qiid xa tadaq xa qiid xa tadaq to refe ke ta warna ref o ɓoxolun jeg na ne teen o bay Sébikotane bo ɗeetoona a ya um barke Serigne Touba ya fe ten bilaay walaay a meera mayu fa layo o goor ole bo ɗeetanoona bo ɗeetin ka yara xoox le wiin le ka yara wiin le to bo ɗeetanoona bo ɗeetin barke Serigne Touba um fañange maaf me a jega taf le ta tafa no nof njanon ne ten. Aca tout droit Bakakak TV 100% Mbaye Sène photographe jege diid de. Kam leya nuun e bon bug nam leya nuun poste de tab bala attaque a bala ko toka rokna bon bug ina bo bugum leya nuun simangol le ande o ne'anga simangol no kiin o lay gon no kiin no xooy ga mbooga ye lakas fa lakas fa lakas mais kaga passer anga ɗeetanamo o riko rew ole andoona yee a fuɗiida xoyole barke Serigne Touba ami ne'e ami a anda roga anda nda barke Serigne Touba paxe ne ta fexelel arta bakaro o riko rew ole bo ɗeetanoona bo ɗeetin cer ke ten ka maye. Bo ɗeetoona o riko le bo ɗeetin cer ke ten maye to ami ne'e o tew oxe na fexeyanan o suus ya ma xomum fañ'ange maaf sax me kiran ne xaye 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 anga ten o tew oxe bo ɗeetanoona oxe na fexeyan ka roxon wa o boolole andi fota waasa ami fota waasa ami fota waasa ami kam bugo laya nuun e pexey ke ta mbexeyan ga mbugo ndamin ta dem sa mbokatin fo o njaaƴo ngoor onqe o njaaƴo ngoor onqe te naruna mbokatit bo konte oona na coté of leŋ te ɗik te tadik te naxka ndeer na mais ɗeetanam o tew xe andoona yee ka cooɗ'ongo vaccin le no tabaski ne o tew xeene ba garatna raxeen comme o ɓox. Kaga passer anga ɗetanam taw fa ngoor fe ka taw fa ngoor fe ka taw fa ngoor fe. Ga'a taw fa ngoor fe kam layonge waɗanam a paƴale de leya a paƴ mbeelam bo waɗan waɗen na bes alxames a mbanu retoona bo timin lay bisimilla allahu akbar kafa unayim kanum kafa te jaboni inayim kanum safoni lim kanum na jini sara bo waɗanoona xoti lam ne o nagin cepet me yaay fe meta saxitna o ɗegit mana bo o gara ba jaɓa god win na xa ɓayof ɓeken meke o ñaaƴa fo ten ba rok kam mbinof o doxo saaxo leke doxo saaxo leke waɗanama o ɓoxo wasilna barke Serigne Touba o ga fisin kam mbine o to xu rokotna ma a refa xaaritof sa na naqa sax a jafin joloro muc. Aca Baye Karim 100% Mbakakak TV 100% Mbaye Sène photographe jege dit de aca.